الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду элчан хьадисах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما ذئبان جائعان أرسلا في غنم بأفسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدينه». Боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, меца ши борз, жани юккъе хецна йолу. И ши цаьршимма деш долу зе дукха доккха дац хьуна, хӀокху зенал хьаьжча. И хӀун зе дара? Адамийн сутаралла даьхний а, нахана юкъахь гӀаравалар а гӀертар ву, цунна, эцу стагана цунна дин деш долу зе дарий, эцу зенал доккха хир дацара-кх, боху цо. Эцу меца шина борзо цо жан деш дерг. Кхечу агӀо аьлчи, меца йолуш йолу ши борз жан юккъе иккхича, и шиъ хецна ю и шиъ цо жан юккъе, шайна луъург де аьлча санна. Цаьршимма хӀун дийр дара хаьа-кх вайна цхьана борзо тӀехь, ши борз цхьаьна хилча? Меца а ю и шиъ. И долу уьстагӀий цестина дӀадоккхур ду-кх цо. Мел доккха зе ду иза. Цул а доккха зе ду хьуна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, адаман иза даьхний тӀехь сутара хилар, нахана юкъахь гӀаравала гӀертар, эцу хӀумано цу стагана кхин а тӀех чӀогӀа зе деш ду хьуна, эцу шина борзо жана дина долчу зенал а. Эцу жанах кӀелхьара кӀеззиг хӀума дер дара-кх и ши борз юккъе хецча. Иштта хӀара ши хӀума стагехь хилчи, цунна динах кӀезиг хӀума дуьссур ду хьуна цуьнгахь боху маьӀна ду иза. Цу стагехь кӀезиг хӀума дуьссур ду хьуна цунна динах, нагахь санна даьхний тӀехь и сутара валахь, нахана юкъахь гӀаравала и гӀерташ валахь. Даьхний дезар, иза шина декъехь ду. Дуьххьарниг, и даьхний дукха чӀогӀа дезар ду иза. И чӀогӀа лахара и даьхний. Амма Дала хьанал бина болу некъа царна лохуш ду цо иза. Амма и шен лахарехь а дукха тӀех чӀогӀа дазонаш хедош, даима а даьхний тӀаьхьаваьлла, даьхний тӀаьхьаваьлла. Иштта лелаш ву иза. Цундела шен хан ю цо йойуш ерг, и даьхнина тӀаьхьа а ваьлла хьийзаш. Шен еза мехала йолуш йолу хан йойуш ву иза. لا تحسبن الفقر من فقد الغنى، ولكن فقد الدين من أعظم الفقر. Ма мотталахь даьхний доцург, иза къелла ю ма мотталахь. Баккъалла а дин ца хилар и ю хьуна къелла. Цхьаболу хьикмат долуш болчу наха аьлла: «إن فلانا جمع مالا». Баккъалла а хьенех динчо даьхний гулдина-кх аьлча, цу хьикмат долчу стага элира: «فهل جمع أياما ينفقه فيها؟» ТӀаккха шен денош гулдиний цо и даьхний дайа? И ду иза, некъ, ахь шортта ризкъ гулдан там бу ахь. Но и ризкъ да а дууш, и хьайна дезачу агӀо дӀа а хьовзош, гӀаланаш хьалаеш, машенаш оьцуш, хьан хан тоьар ю аьлла хеташ вуй те хьо? И хан хир юй те хьуна? الرزق مقسوم. Ризкъ декъна ду вайн, дӀаяздина ду вайн иза. والحريص محروم. Амма эцу дийнахь, буса ризкъах Ӏалашо йина, цунна тӀаьхьаваьзарг, иза вайнаг ву-кх. يا ابن آدم، إذا أفنيت عمرك في طلب الدنيا. ХӀай Адам воӀ, дуьне лохуш ахь хьайн йолла хан яйича, فمتى تطلب الآخرة؟ Эхарт маца лохур ду ахь тӀаккха? Эхартан ойла маца йийр ю ахь тӀаккха? إن كنت في الدنيا عن الخير عاجزا، فما أنت في يوم القيامة صانع. Дуьненахь дика дар хьо гӀорасиза хилча, ткъа къематдийнахь хӀун дан валла хьо? Ӏабдуллах бин МасӀуда аьлла, баккъалла якъин бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, убеждённость бохуш дерг дара вай. Иза ахь нах АллахӀ оьгӀазвахийча нах реза ца бар ду хьуна. АллахӀан ризкъан тӀехь нахана ахь нах хьеста ца бар ду хьуна. Я хьайна ца делла долчу хӀумангахь нах ахь бехке ца бар ду хьуна. Баккъалла АллахӀ Делан ризкъ, иза стеган сутарло а, я стеган ца дезарло а юхатухуш дац хьуна. Хьо мел сутара хилча, хьуна тӀедогӀуш дац хьуна иза. Я хьуна и ца дезар аьлла, юхакхеташ дац хьуна иза. АллахӀа шен нийсонца а, шен Ӏилманца а стагана елла-кх самукъадалар. Мича хӀумангахь? Доллу хӀума АллахӀера хиларгахь якъин долуш, тӀаккха АллахӀ деллачунна реза хилар. И хӀума шегахь долчунна АллахӀ Дала самукъадалар делла-кх. ГӀайгӀа а, сингаттам а шеконехь волчу стаганна, оьгӀазе волчу стаганна хилийтина-кх. Ӏабдул-Вахьид бин Зайд, цо дуй бууш хилла: «لحرص المرء على الدنيا أخوف عليه عندي من أعداء أعدائه». Баккъалла стеган сутаралла ярий, хӀо дуьне лахарна тӀехь сутаралла ярий стеган. Эцунах тӀех чӀогӀа ма кхоьру со цунна, цунна уггар луьра мостагӀалла а. Цхьана аӀробичо шен вешера бехк боккхуш аьлла цо: «يا أخي، أنت طالب ومطلوب». ХӀай сан ваша, хьо лохуш ву, хьо ризкъ лохуш ву хьо, хьо лоьхуш ву. «يطلبك من لا تفوته». Хьо лоьхуш ву хьуна, хьо цунах кӀелхьарвер воцчу. «وتطلب أنت من قد كفيت». А ахь лоьхуш ду хьуна хьайна кхачам бинарг. Иза хьуна ризкъ уже дӀаяздина ма ду, хьо ненан кийрахь волуш динарг. «يا أخي، ألم تر حريصا محروما وزاهدا مرزوقا؟» Хьуна ца гина, хӀай сан ваша, даиманца дуьнен тӀехь сутара волуш волу стаг хӀумма а доцуш верг ца гина хьуна? И дуьне дӀатесна верг, шена ризкъ делларг ца гина хьуна? Цундела хьайна кхачам болчул, хьайна, хьайн доьзална тоьаш долчул лаха и дин, лаха и ризкъ. И даже хьанал дин долуш долу агӀор хьо даим хьо оцу чу воьлла воьдуш хилчи, ахь деш дерг хьарам хӀума дацахь, хьанал некъаш санна хьо лохуш валахь, хьайн хан яц ахь йойуш ерг. Дин Ӏамо ца деза, бераш кхио ца деза, хӀусамненан хьакъ дӀадала ца деза, чурчеран хьакъ дӀадала ца деза. И цхьа агӀо ю, сутара хилар стаг дуй, эс даьхни тӀехь сутара, сутара, сутара. Ша цо беш болу болх и хьанал балахь а. Амма бакъ ду, стаго шен даьхни даккхар, сутара воцуш шен даьхни даккхар, шен дин агӀо хан йойуш, шен дуьненна а цунах цхьа жима дакъа а луш. Иштта и ма даккха боху дац, и сахьабаш йохк-эцар а лелийна, кхин а лелийна, амма шайн дин тӀехь къахьоьгуш лелийна цара иза. ШолгӀа долу агӀор даьхни даккхар, даьхни чуволар, дуьнен тӀехь вазар, иза хьарам долу некъаш лелош. И дукха хьарамнаш леладо и стаг, сутара хуьлу, бӀаьрмециг хуьлу иза. «اتقوا الشح», ларло сутараллах. «فإن الشح أهلك من كان قبلكم». Баккъалла а цу бӀаьрмецигалло шул хьалха хилларш хӀаллакбина шуна. «أمرهم بالقطيعة فقطعوا، وأمرهم بالبخل فبخلوا، وأمرهم بالفجور ففجروا». Эцу бӀаьрмецигалло омар дира цаьрга гергарло хедаде аьлла, хедийра цара гергарлонаш. БӀаьрмециг хила элира, хилира уьш бӀаьрмециг. Къинош де элира, дира цара къинош. Кхечу хьадисехь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «اتقوا الشح», ларло бӀаьрмецигаллах, ларло сутараллах. «فإن الشح أهلك من كان قبلكم». Шул хьалха хилларш эцу бӀаьрмецигалла, эцу сутаралла хӀаллакбина бу шуна. «حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم». Эцу сутаралло нехан цӀийш Ӏеноре бигира шуна уьш. АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш хьанал даре бигира шуна уьш. Тахана гуш ду-кх вайна иза. Эцу даьхни дезаро стаг хийла динах аравоккху цо. Масане Ӏилма Ӏамийна волу стаг, цхьана хенахь дин хьоьхуш, нахана пайда бахьаш хилла волу, цул тӀаьхьа адамийн лай хилла дӀахӀоьттина иза. Масане гина вайна, и даьхни даккхархьама, и даьхни хилийтархьама, хьарам долуш долу хӀума хьанал деш шена лелаш нах. Цундела и даьхни сутара хилар стаг цу тӀехь, цунна динна зе деш хӀума ду-кх иза. Вай хьадис юьхьа хьахамадар. Иштта сийлалла. Сийлалла боху кхузахь дерг хӀун ду, иза нахана юкъахь гӀаравалар. Сийлалла бусулба стаг сийлахь хила везаш ву шен динца. Керста нахана тӀехь чӀогӀа а волуш, бусулба нахаца кӀеда а волуш. Асхьабаш ма-хиллара. Амма кхузахь гӀаравалар, оьрсийн маттахь аьлча, известность, слава езаш. Оцу хӀумано стеган дин талхош ду иза. Цу стеган динна зе деш ду цо. АллахӀ Дала эхарт, иза хӀокху дуьнен чохь нахана тӀехь лакхавийла а ца гӀерташ, эцу нахана дина ду иза. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. И эхарт оха дина-кх боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, дуьнен тӀехь лакхабийла ца гӀертачарна, ولا فسادا, бохамаш ца бечарна. Царна кечдина ду ша иза боху. Цхьаболу нах хуьлу, и дукха гӀаравала гӀерташ, нахана юккъахь паччахь хила гӀерташ верг хуьлу, министр хила гӀерташ верг хуьлу, кхиниг хила гӀерташ верг хуьлу. Цхьа положение, цхьа статус езаш хуьлу иза. ХӀунда? Нахана юкъахь гӀаравалархьама. ШариӀатехь магийна а йолуш йолу амир хӀотта а, стаг ша дехча мегаш ца хилча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх Ӏабдуррахьман бин Самуре: «يا عبد الرحمن، لا تسل الإمارة». Хьо амир хӀоттаве бохуш ма деха иза. «فإنك إن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها». Нагахь санна ахь хӀоттавехьа со бохуш дехарш дина хьо хӀоттийча, хьо хьайн дегӀе вуьллур ву хьуна, аьлча АллахӀ гӀо доцуш тесна вуьтур ву хьуна хьо. «وإن أعطيتها من غير مسألة أعنت عليها». Амма нагахь санна и доьхуш воцуша, барт хилла бусулба нах дӀахӀоттийна хьо, я халифо дӀахӀоттийна хьо, я цхьамма имам хаьржина хьо, я хьеха дӀахӀоттийна хьо, тӀаккха хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла гӀо дийр ду хьуна. ТӀаккха хьуна АллахӀ Дала гӀо дийр ду хьуна. Цундела и нахана юкъахь известность езаш, цхьаболу нах тахана гуш бу-кх вайна. ТӀаккха дешнаш дуьйцу цара, нахана юкъахь гӀарабевлла болуш болу, яхь йолуш йолу къонахий, уьш бехбан гӀерта уьш. Шайна хир яцара техьа и слава бохуш долу хӀума дац, и известность. Бакъ волуш нахана дукха везаш верг, и сийсазвича мукъане хир яцара те шайна бохуш. Цхьа выделяться ца дан гӀерташ нахана юкъахь. Нехан и слава езар, известность езар, и гӀаравалар дезар тайп-тайпана хуьлу, цхьаволчун гӀийла хуьлу, цхьаволчун чӀогӀа хуьлу. Цхьаверг шен го юккъахьа лекхавала гӀерташ хуьлу, царна юккъахь гӀаравала гӀерташ хуьлу. ХӀуъа дина, Ӏовдал дерг дина, муха диканиг дина. Цхьаверг дуьненна а гӀаравала гӀерташ хуьлу. Воьде, масалан, спорт воьде, спорте оьху, спорт йо, ММА воьду, ва хьенан динарг воьду, кхечанхьа воьду, батт йохь ша ерг кегъеш, цига и пояс тӀедехка. ХӀун ду и ша дерг, мича воьдуш ву иза? ХӀун лаьа цунна? ГӀаравала лаьа цунна. Чемпион хьенан динарг хили хьоьх, наха тӀехӀоттучу хенахь сеца а веш, селфиш йо хьоьца, тӀеуьду, хӀан гӀаравели хьо? ХӀун ду хьуна хилларг? Элчано аьлларг ду-кх. Ши борз, меца ши борз, жан юкъе йиккхича, церан деш долу зе тӀех доккха ма дац стагана дуьне дезар, даьхни дезарал, сийлалла, гӀаравалар дезарал цуьнан дин деш долчул. Хьайн дин зе ди-кх ахь. И муха хили те хьуна аьлча? Хили-кх хьан даг чу куралла ярца, нах хьайл лахара хьуна хетарца. Ахь ца хета бохург ду. Нах хьайна тӀебахка безаш хетарца хьуна. Хьайн самообольщение дуй, ахь хьайх тамаш бар. Даг чу куралла яр. من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر لا يدخل الجنة. Или لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Ялсамане чу гӀур ма вац жимма дакъа куралла даг чохь хилла волуш волу стаг аьлча. Куралла хьан даг чу екъи. И сийлалле кхаьчна йогӀуш ма яй и куралла цу даг чу. Сийлалла боху вай дуьйцуш дерг, юха динца тасавелла волу сийлалла яц шуна, иза Ӏизза бохуш дерг дац шуна. Вай дуьйцуш дерг гӀаравалар бохуш дерг ду шуна. Кхечи хьо цу гӀараваларе, нахана юккъахь наха пӀелгаш хьежош хьенех, минех бохуш. Амма вай салафаш муха хилла хаьий хьуна? уьш кхечу агӀо хилла. Уьш шаьш гӀарабовлар, нахана юкъахь гӀарабовларна кхоьруш хилла уьш. Ткъа цхьаболу нах динца гӀаравала гӀерташ верг хуьлу, субхьаналлахӀ. Динах средство а яй нахана юкъахь гӀаравала гӀерташ верг хуьлу. Иза уггар кхераме ду. Хьарам хӀуманаш лелош гӀараволучул а, тӀаккха муьлхха цхьа спорт юкъа уьш гӀарабовлучул, муьлхха цхьа кхин а, царал а чӀогӀа кхераме ма ду, динан агӀор гӀаравала гӀерташ волу стаг вацара. ХӀунда аьлча уггар деза долуш долу, уггар нахана дезаш долчу хӀуманга цунах средство а йина, нахана юкъахь известность лоьхуш хилча. Абу Бакр Аджуррис, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цо «Ахлакъул Ӏулама ва адабухум» аьлла язйина жайнехь, цо баха, цхьаболу вон Ӏелим нах барий, и учёный зла олу цунах, и вон Ӏелим нах буьйцуш боху цо. Баккъалла а и дуьне дезаро, и наха ша хьаставар дезаро, сийлалла езаро, дуьненан охӀлан юккъахь цхьа авторитет езаро. Иза Ӏилманца хазло иза, хаза нускал дуьненна хазлуш ма-хиллара. Цо шен Ӏилма хаза ца до Ӏамал ярца. Цул тӀаьхьа дехха къамел хьахийна бах цо. Уьш ду-кх церан гӀиллакхаш. И гӀиллакх, иштта долу гӀиллакхаш хуьлу хьуна, Ӏилманах пайда ца бахьаш долчу Ӏилманах схьахьулуш ду хьуна уьш. Дуьне дезаро, нахана юкъахь гӀаравала дезаро, цо деш ду хьуна иза. Паччахьашца ваьхьахийшар деза царна, церан берашца ваьхьахийшар деза царна. Цаьрца хазачу куьцехь а, дикачу тӀехуучу хӀумангахь а, хьадалчу диканиг хилар, тӀеюху бедар тӀаккха хаза хиларца а, кӀеда хиларца а, вуьжа меттиг паргӀат йолуш хиларца а, юу хӀума дика хиларца а, и хӀума цаьрца дакъалаца лууш хуьлу иза паччахьашца. Цунна лаьа наха шех Ӏуьналла дар, шен массо а шега хьожуш, ша аьллачуьнга ладугӀуш, ша аьлларг деш, шена муьтӀахь хуьлуш. Иштта и нах и ца дичи, тӀаккха нахана юккъахь цхьа меттиг хьа а лоций, я къеда хилахь а, я судья хилахь, дӀахӀутту иза. Нах шен ларийтархьама, нахана юкъахь гӀаравалархьама. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Инна ашаддан-наси Ӏазабан явмал-къиямати Ӏалимун лам янфаӀху Аллаху биӀилмихи». Уггар чӀогӀа къематдийнахь Ӏазап шена хир дерг ву хьуна Ӏелимстаг, шен Ӏилманах шена АллахӀа пайда ца бина волу. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ларвар доьхуш хилла пайда боцуш долчу Ӏилманах, пайда ца бахьаш долчу Ӏилманах. «Аллахумма инни асъалука Ӏилман нафиӀа», олуш хилла Элчано. Я АллахӀ, пайда бахьар долуш долу Ӏилма ло ахьа суна. «Ва аӀузу бика мин Ӏилмин ла янфаӀ». Я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх пайда хир боцуш долчу Ӏилманах. Вай доьху-кх АллахӀе: «Аллахумма инна насъалука Ӏилман нафиӀа, ва наӀузу бика мин Ӏилмин ла янфаӀ. Аллахумма инна насъалука Ӏилман нафиӀа, ва наӀузу бика мин Ӏилмин ла янфаӀ. Аллахумма инна насъалука Ӏилман нафиӀа, ва наӀузу бика мин Ӏилмин ла янфаӀ». И дуьне, и нахана юкъахь гӀаравалар дезаро, цхьаболу дин Ӏелим нахара дин девзаш болу, уггар чӀогӀа нахана масал хила дезаш болу, уьш ша дуьненна, я дуьнен чохь нахана юкъахь цхьа меттиг йолуш болу нах барий, цхьа урхалла йолуш болу нах, царна герга гӀерта уьш, вуьш шаьш кхин гӀарабовла ца белча, царна герга оьху уьш. Иштта мукъане вер вацара те ша гӀара олий? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мел эсала хилла иза, мел эхь хеташ хилла иза. Цуьнан сахьабаш иштта. Элчано олуш ма хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ваза ма ве: «Ла тутруни кама атратин насара ал-Масиха ибна Марьям». Ма айве ша, АллахӀа шена елла йолчу меттера лекха ма ваккха ша. Насара христианаша Ӏийса, Марьями кӀант Ӏийса, хьала ай ма варра, цунна хьокъехь цара чизмерсот ма дарра, шен хьокъехь ма де иза. «Фа иннама ана Ӏабд», баккъал со лай ма ву. «Факъулу», ала, «Ӏабдуллахи ва расулу». АллахӀан лай а, цуьнан элча а али ала. Иштта элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана стага аьллачу хенахь, АллахӀана, Мухьаммадана лаахь аьлча, элчано оьгӀазвахана: «Ла такъулу ма ша Аллаху ва ша Мухьаммад». Ма ала, АллахӀана а, цуьнан элчана а лаахь. Ала: «ما شاء الله», АллахӀан лаахь, «ثم شاء محمد». Цул тӀаьхьа АллахӀ, цул тӀаьхьа Мухьаммадан лаахь. Цул тӀаьхьа ала. АллахӀана а, цуьнан элчанна лаахь аьлла, цхьатерра цхьа бос дӀа ма нисве ша цуьнца. АллахӀан лаахь, цул тӀаьхьа Мухьаммадан лаахь ала. Тахана, Аллаху акбар, адам хьестадеш цхьаболчу наха, АллахӀ хьаха а ца во цо, эцу адамо ша дерг деш санна. «ما شاء الله وشئت», цхьана стага аьллачу хенахь элчанга, хьуна АллахӀана лаахь хир ду-кх аьлча, элчано: «أجعلتني لله ندا؟» Сох АллахӀан накъост вина ахь аьлла. «بل ما شاء الله وحده». Мелхо АллахӀана Ӏазза ва Джалла, цунна цхьаьна лаахь хир ду хьуна иза аьлла. Цундела Ӏамош долу Ӏилма гӀаравалархьама Ӏамо дезаш дац иза, мелхо а АллахӀа дуьхьа хьайна пайда бан, хьайн дегӀера жахӀл дӀаяккха, хьайн ницкъ кхочунца Ӏамал ян, нахана цу диканиг дӀахьехархьама, цунна Ӏамо дезаш ду иза. «من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب به عرض الدنيا لم يجد عرف الجنة يوم القيامة». Аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: милла валахь ша Делан дуьхьа Ӏамош долу Ӏилма, цо Ӏамадахь иза, дуьненан хӀума дезаш. Дуьненан цхьа статус езаш хӀокху дуьнен чохь. Кхечу хӀуманна Ӏамош доцуш, ялсамане хьожа кхетар ма яц цунна. АллахӀ Дала лардойла вай. Иштта аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من طلب العلم ليماري به السفهاء أو يجاري به العلماء أو يصرف وجوه الناس إليه أدخله الله النار». Ша Ӏилма лохуш волу стаг, кхетам боцуш болу нах царна Ӏовдал нахаца къийсавалархьама, цхьаболу нехан дукха иза, церан занятие хилла дона, церан йолу хан эцу тӀехь дӀайоьдуш ю-кх. Кхетам боцу нахаца къийсавалар. Кхетам воцуш волу стаг хьо мел къийсавелча, кхетар вац иза. Я Ӏелим нахаца охьахийшар, царна шен меттиг гойту гӀерташ, цаьрца къийсалуш. Я нехан яххьаш шена тӀеерзорхьама. Хьенех, машааллахӀ, ма Ӏелим стаг ву иза, ма хаза Къуръан доьшу цо, ма хаза хьехам бо цо, ма къаьхьа де ду иза бохуш. Адамашна юкъахь ша цхьа чӀогӀа хиларе сатуьйсуш Ӏилма Ӏамийнарг. أدخله الله النار. АллахӀ Дала жоьжахати чу вохуьйтур ву иза. نعوذ بالله من ذلك. Ларло вай АллахӀаца эцу хӀуманах. Ӏелас аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «يا حملة العلم», хӀай Ӏилма хьуш берш, хӀай Ӏилма лохуш берш, «اعملوا به», цу Ӏилманца Ӏамал елаш. «فإنما العالم من عمل بما علم». Баккъалла Ӏелим стаг шен Ӏилманца Ӏамал еш верг ву шуна. Ву-кх Ӏелим стаг. «فوافق عمله علمه». Цуьнан Ӏамал Ӏилманца йогӀуш верг ву. «وسيكون أقوام», хир бу хьуна цхьа нах. Ӏелас хир бу хьуна цхьа нах бах, тахана бой берш бу уьш. «يحملون العلم», Ӏилма Ӏама а деш, Ӏилма дӀа а хьоьхуш, «لا يجاوز تراقيهم», амма церан лакъал хьалдер ма дац иза. «يخالف عملهم علمهم», церан Ӏамал церан Ӏилман бӀостанехьа хир ю хьуна. «وتخالف سريرتهم علانيتهم», церан къайлахь дерг гучахь долчун хилп хир ду хьуна. «يجلسون حلقا حلقا فيباهي بعضهم بعضا». ЧӀугаш еш, иштта дона кружкаш еш, охьахуьйшур бу уьш, вовшах кураллаш еш. «حتى إن الرجل ليغضب على جليسه إذا جلس إلى غيره ويدعه». Ур атталла эцу хьола тӀе дер ду хьуна иза. Стаг кхечуьнгара Ӏилма эца охьахиъчи, ша Ӏадда а витина, кхечунна тӀе вахана иза бохуш, тӀе а даьлла, эцу тӀе оьгӀаз оьхуш хир ду хьуна. «أولئك لا تصعد أعمالهم في مجالسهم». Церан вовшахкхетарехь церан Ӏамалш хьалаевр яц хьуна. АллахӀе Ӏазза ва Жалла хьалавар яц хьуна церан Ӏамалш. Иштта Хьасанул Басрис аьлла: «لا يكون حظ أحدكم من العلم أن يقال عالم». Шу Ӏилма лахарехь, шу Ӏилма лахаран дакъа ма хуьлийла-кх наха хӀара Ӏелим стаг ву алар бен. Эцу хӀуманна дуьхьа ма Ӏамадойла аша и Ӏилма бах, хӀара Ӏелим стаг ву аьлла наха и аларе сатуьйсуш. Тахана Ӏилма Ӏамийна, дерг девза а девзаш, цул тӀаьхьа паччахьашна тӀеюхуш, церан харцо бакъъеш, царна тӀехӀуьттуш. И хӀуманаш леладо наха, хӀунда шараф, гӀаравалар деза цунна. Даьхни деза цунна. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ومن أتى أبواب السلاطين افتتن». Паччахьийн неӀаршка лелаш верг, цу тӀе лелаш верг, цунна фитна хир ду хьуна. «وما ازداد أحد من السلطان دنوا إلا ازداد من الله بعدا». Паччахьан цхьа герга вахаргахь сов вер ма вац иза АллахӀа генаваларехь сов волуш бен. «إن ناسا من أمتي سيتفقهون في الدين ويقرؤون القرآن». Баккъалла а сан умматах болчу наха дин Ӏамор ду цара, Къуръан доьшур ду цара. Эр ду цара: «نأتي الأمراء فنصيب من دنياهم ونعتزلهم بديننا». Цара эр ду: амирашна тӀедоьлху вай. Церан дуьненах дерг схьаоьцур ду вай, цаьргара дуьненан хӀуманна оьшуш дерг схьаоьцур ду вай, дин царна дӀакъаьстар ду вай. «ولا يكون ذلك». Иштта хир дац иза. Иштта хир дац иза. Уьш царна герга гӀур ма бац сан къиношкахь сов буьйлуш бен. Къиношкахь сов буьйлуш бен. Кхечу хьадисехь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Ахьмада, Тирмизис, Насаис, Ибн Хьиббанас дийцина долу: «سيكون بعدي أمراء». Сол тӀаьхьа амираш хир бу. То есть, зама дӀа мел йолу амираш хир бу. «فمن دخل عليهم فصدقهم بكذبهم وأعانهم على ظلمهم فليس مني ولست منه». Эцу амирашна тӀелелаш хир болу нах, церан харцдерг бакъдеш, церан зуламан тӀехь гӀо а деш, со церах вац, уьш соьх бац, со церах вац. «وليس بوارد علي الحوض», я сан хьовда тӀе тӀекхочур вац иштта волу стаг. «ومن لم يدخل عليهم ولم يعنهم على ظلمهم ولم يصدقهم بكذبهم فهو مني وأنا منه». Амма царна чуоьхуш ца хилларг, царна тӀеюхуш ца хилларг, церан зуламан тӀехь царна гӀо деш ца хилларг, церан харцо бакъъеш ца хилларг, иза соьх ву шуна, со цунах ву шуна. «فهو وارد علي الحوض», АллахӀа суна делла долчу хьовда эцу хина тӀекхочур ву хьуна иза. Вай дика хилла болу салафаш, уьш мел чӀогӀа ларлуш хилла шаьш гӀарабовларх. Имам Ахьмад, оццул и бала лайна дуьненна гӀараваьллачул тӀаьхьа, шен хӀусам чохь къайлавала гӀерташ, нахала ца вала гӀерташ. АллахӀ Дала вазвина иза. АллахӀ Дала хьалаайдина цунна сий. Цунна лиънера ша нахана ца вовзийта, цунна лиънера нахана юкъахь гӀара ца вала, цунна и Ӏалашо цӀена хилла дела, АллахӀ Дала хьалаайвина иза нахана юкъахь. Цунна ният цӀена хилла дела. Цхьаболу вай салафаш олуш хиллера, ша волчу цхьа зерате веача, бакъдолуш дика ду ахь динарг. Зерате вар, Делан дуьхьа дӀасавахар дика ду иза. Амма ша кхоьруш дерг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дала аларе кхоьру-кх со: «Хьо мила ву, хьо волчу стаг валле? Ӏибадат дечу нахах ву хьо, я дуьне дӀатесначарах ву хьо? Хьенах ву хьо?» Иштта ИбрахӀимун НахаӀис шен Къуръан доьшуш волчу цхьаъ чуваьлча, Къуръан дӀахьулдеш хиллера цо. Шен дика Ӏамал къайлайоккхуш, гӀараваларна кхоьруш. Мухьаммад бин ВасиӀ, цо олуш хиллера: «لو أن للذنوب رائحة ما استطاع أحد أن يجالسني». Баккъалла къиношийн хьожа елхьара. Эцу къинош вай дича, цу къиноша йогӀуш хьожа елхьара, цхьанна а ницкъ кхочур ма бацара суна улле ваха. Иза дуьйцуш верг ву хьуна Делах кхоьруш, Ӏибадатехь къахьоьгуш волу Мухьаммад бин ВасиӀ. Вай хьал муха хир дара техьа? Вай деш долчу къиношаха хьожа йогӀуш елхьара, вайна улле стаг вогӀур вацара. Уггар хьалха хӀара къамел деш волчунна вогӀур вацара. Иштта МутӀарриф бин Ӏабдуллах бин Шаххирс баха: كفى بالنفس إطراء أن تذمها على الملأ، كأنك تريد بذمها زينتها، وذلك عند الله سفه. ХӀара чӀогӀа ду. Кхачам бу хьуна боху, стага нахана юккъахь ша емал вар, ша сийсаз вар, эцу шен сийсаз варца нахана юккъахь меттиг еш, шен дегӀан хазалла еш ву иза. Иза АллахӀан гергахь Ӏовдалалла ю хьуна иза боху. То есть стаг ша шен бехке веш, массо а хӀуманца шегара бехкаш дохуш, ша цхьа скромный ву моттийта гӀерташ, цхьа чӀогӀа дона эсала кӀант ша ву моттийта гӀерташ къахьоьгуш. Ву моттийта гӀерташ ву, ва ма вац и. Валахьарам дика ду иза, эсалалла хилар АллахӀе еха езаш ю иза. Я АллахӀ, хаза гӀиллакх, ахь сан кхоллар хаза ма дара, сан гӀиллакх хаза де ахь. Я АллахӀ, суна тӀаккха цӀена долуш долу дог ло ахь. ЦӀена дог боху хӀун ду? Дог цӀена ву олу-кх стага ша. Дог цӀена хилар ду-кх хьагӀах хьо цӀена хилар, кураллах хьо цӀена хилар, боьхалла, нахе йолу цабезам, и хӀуманашах хьо цӀена хилар. И ду-кх и цӀена дог. АллахӀан дезарг хьуна дезар, цунна ца дезарг ца дезар. АллахӀан дукха безарш хьуна безар, цунна ца безаш берш ца безар. Иштта хьал-м дика ду иза. Аса сагахь дан а дац иза делахь, ша цхьа гулбеллачахь, къамел деччахь, делахь, со иштта ву, со вуьшта ву, хӀара ду, къаьхьа де ду бохуша, дуьйцу стаг. И дийцар бахьана Ӏалашо, цунна даг чохь йолу Ӏалашо хӀун ю? Ша-м скромный ву аьлла нахе и дийцийтархьама. Иштта и Ӏалашо йолуш и стаг дуьйцуш делахь, иза Ӏовдалалла ю хьуна иза боху. Иза Ӏовдалалла ю хьуна иза. Цуьнца хьо лакхавер вац хьо. Цундела адамна и дега Ӏамалш яц, цунна тӀехь къахьоьгуш хила везаш ву даима. Дега Ӏамал иза чӀогӀа хала ю. Ахь дегӀаца еш йолу Ӏамалал а хаза ю и, хала ю и дега Ӏамал. ХӀунда аьлча вай дегнаш къалб бохуш дерг дош, ша Ӏарбо маттахь дог къалб бохучух ду. Цхьа хӀума карчар дуй, основа цу глаголе карчар бохург ду. Цу тӀера хьаэцна ю и исм, и цӀердош, дог бохуш цӀе. Цундела и дог керчаш ду вай дукха. Хийцало вай ойланаш. Тахана кура вац хьо, даг чохь эсалалла ю, амма цхьа меттиг йоху хьо эццахь куралла хьан даг чу оьккхуш. Ахь и Ӏаддитичи дӀадахлуш хьоьца и лазар. Ахь эццахь дӀадаккха хьо ца хьаьжча. Иштта ду и дега Ӏамалш, хала ю уьш. Даима къахьега дезаш, царна дуьхьал болх бан безаш. И лазарш, лазар бохург хӀун ду вайна? Ийман вахь мел доккхуш долу хӀуманаш ду, и куралла, хьагӀ, и хӀуманаш даг чу кхочуш долу, уьш лазарш ду уьш. А дика Ӏамалш, АллахӀан тӀе болх биллар, АллахӀе сатийсар, АллахӀан дуьхьа хилар деш долу хӀума, иза дега дика Ӏамалш ю уьш. Иза чӀогӀа хала Ӏамал ю иза. Но стаг къахьегаш, АллахӀе деха а доьхуш йича, муьлхха Ӏамал санна ялуш ю уьш. Цундела стага ларлойла-кх, ларлойла-кх иза дуьнен даьхни тӀехь тӀех сутара хиларх а, дуьнен чохь цхьа гӀаравалар, нахана юккъахь гӀаравалар дезарх а ларлойла иза. Мухьаммад бин ВасиӀас аьлла-кх, хӀинца вай лакхахь вийцина волу: «إذا أقبل العبد بقلبه على الله». Стаг шен дагца АллахӀана тӀевирзича, «أقبل الله عليه بقلوب المؤمنين». АллахӀ Дала тӀеверза-кх цунна, АллахӀ Дала тӀедерзадо-кх цунна бусалбанийн дегнаш. Бусалба нахана везало иза, дукха везало иза царна. Тахана элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массарна дукха веза-кх. Цуьнан сахьабаш дукха беза. ТабиӀинаш дукха беза. Царна тӀаьхьа баьхкина болу атбаӀу табиӀин дукха беза. Даг чохь АллахӀа делла-кх вайна уьш безар, хӀунда аьлча уьш ша берш шайн дегнаш царна АллахӀана тӀебирзина хилла дела. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله.